Chapitre 19. capitolo 19. Tu as fait la lecture? Oh, il faut lire jusqu'à ce que je t'arrête. Chapitre 19, à partir du verset 1. Dal versetto 1. Luca, capitolo 19, dal versetto 1. Il faut lire. Gesù, entrato in Gerico, attraversava la città. Un uomo di nome Zaccheo, il quale era capo dei pubblicani ed era ricco, cercava di vedere chi era Gesù, ma non poteva a motivo della folla, perché era piccolo di statura. Allora per vederlo corse avanti e salì sopra un sicomoro, perché egli doveva passare per quella via. Quando Gesù giunse in quel luogo, alzati gli occhi, lo vide e gli disse: Zaccheo, scendi presto, perché oggi devo fermarmi a casa tua. Egli si affrettò a scendere e lo accolse con gioia. Veduto questo, tutti mormoravano, dicendo: è andato ad alloggiare in casa di un peccatore. Ma Zaccheo si fece avanti e disse al Signore: ecco, Signore, io do la metà dei miei beni ai poveri. Se ho frodato qualcuno di qualcosa, gli rendo il quadruplo. Gesù gli disse: oggi la salvezza è entrata in questa casa, poiché anche questo è figlio di Abramo, perché il figlio dell'uomo è venuto per cercare e salvare ciò che era perduto. Amen. Amen. Alors, le thème que nous allons voir, c'est que c'est le cœur que Dieu regarde. Il tema che vedremo è che è il cuore che Dio guarda. La volonté qu'une personne a en elle pour prier Dieu, pour chercher Dieu, c'est ce que Dieu regarde. La volontà che una persona ha nel cuore di cercare Dio, vedere Dio, è quello che Dio guarda. Dieu regarde tout sur nous. Dio guarda ogni cosa su di Mais noi, il regarde la position de notre cœur. ma guarda la posizione dei nostri La cuori. position de notre cœur, pour lui, l'intéresse. La posizione dei nostri cuori per Lui Ce que gli ton cœur interessa. est là, ça l'intéresse. Quello che il tuo cuore è, a Lui interessa. C'est ton cœur qui regarde. È il tuo cuore che guarda. S'il doit prendre une décision sur toi, Se deve prendere una decisione su di c'est te, dans ton cœur qu'il regarde. vedrà il tuo cuore. S'il doit t'accepter, Se ti deve c'est accettare, dans ton cœur qu'il regarde. guarderà il tuo cuore. S'il doit te rejeter, Se ti deve c'est allontanare, dans ton cœur qu'il è regarde. il tuo cuore che C'est guarderà. le cœur que Dieu regarde. È il cuore che Dio guarda. Dieu regarde notre cœur. Dio guarda il nostro Parce que le cuore, cœur est le centre de tous les sentiments. perché il cuore è il centro di ogni sentimento. Si tu es fâché, c'est parce que ton cœur est fâché. Se sei arrabbiato è perché il tuo cuore è Si tu arrabbiato. souris, c'est que ton cœur est content. Se sorridi significa che il tuo cuore è contento. Si tu penses beaucoup, c'est parce que ton cœur pense beaucoup. Se pensi molto significa che il tuo cuore pensa molto. Si tu as trop de soucis, c'est parce que ton cœur est soucié. Se hai tanti problemi è perché il tuo cuore ha tanti problemi. Le cœur, c'est le sentiment, c'est le centre de tous les sentiments. Il cuore è il centro di ogni sentimento. C'est dans le cœur que tout se passe. È nel cuore che ogni cosa accade. Autant que Dieu a besoin de notre cœur, E siccome Dio ha bisogno del nostro le cuore, diable aussi il a besoin de notre cœur. anche al diavolo serve il nostro Il veut cuore. travailler sur notre cœur. Vuole lavorare nel nostro Il veut cuore. travailler dans notre cœur, dans notre vie. Vuole lavorare nel nostro cuore e nella nostra vita. Donc le cœur a besoin, tout le monde a besoin du cœur. Quindi ognuno di noi ha bisogno del cuore. Et Dieu aussi regarde dans notre cœur. E anche Dio guarda nei nostri cuori. Cet homme qui est ici, E quest'uomo che vediamo qui, on dit c'est un Richard. si dice che era ricco. C'est un grand riche. Era un uomo molto C'est un ricco. grand monsieur. Era un grande C'est signore. un haut cadre. Era una persona di grande importanza. C'est pas une petite personne. Non era una piccola persona. Mais en lui-même, Ma in lui il avait envie de voir qui était Jésus. voleva vedere chi era Gesù. Ce désir-là l'animait. Aveva questo Mais desiderio. Jésus n'était pas dans sa ville. Ma Gesù non era nella sua città. Jésus n'était pas à Jéricho. Gesù non era a Gerico. Jésus n'habite pas à Jéricho. Gesù non abita a Gerico. Mais lui aussi, il est occupé. Il ne peut pas se déplacer pour aller voir Ma Jésus. anche lui era occupato, non poteva spostarsi per andare a vedere Mais au Gesù. moins, dans son cœur, il y a la volonté de voir Jésus. Ma nel suo cuore c'era la volontà di vedere Gesù. Il voulait voir Jésus. Voleva vedere Et ce Gesù. désir-là l'animait. E questo desiderio era in lui. Il cherchait ardemment de voir Jésus. E cercava in tutti i modi di vedere Gesù. Et puis, E poi, comme il est de petite taille, siccome era piccolo di statura, il a cherché une solution. ha trovato una soluzione. Mes amis, Amici quelquefois, miei,
les tailles posent des problèmes. A volte le nostre stature possono creare problemi. Il y a des gens qui sont grands de taille, Alcuni sono alti c'est pas suffisant pour leur vie. e non basta per la loro vita. Ils ont besoin d'un autre secours. Hanno bisogno di un altro Il y a soccorso. des gens qui sont en forme. E c'è gente che è in Il forma y a des gens qui sont courts de e taille. altri sono un po' bassi. Il y a des gens qui sont des petites formes. Alcuni sono piccoli nella loro Le forma. problème n'est pas là. Il problema non è questo. Le problème n'est pas quelqu'un est grand ou bien il est en forme ou bien il est court. C'est pas ça le problème Il de problema non è l'humanité. se una persona è alta o grande o in Toutes les forma. formes qu'on a là se valent Ogni forma che si ha vale et se complètent. e si completano a Moi, vicenda. je suis en forme. Io sono in carne, in forma. C'est ma forme que Dieu m'a donnée. È la forma che Dio mi ha dato. Je suis marié. Sono sposato. Il y a une femme qui a aimé cette forme-là. Ho una donna che ha amato questa forma. Donc la forme ne pose pas de problème. Quindi la forma non crea La problemi. taille aussi ne pose pas de problème. Anche la statura non crea problemi. Si Dieu t'a créé comme ça, un peu court, Se Dio ti ha creato così un c'est po' pas un basso, problème. non è un problema. Si tu es grand de taille, Se sei alto, Dieu merci, tu vas nous aider un jour à d'autres choses. meno male, significa che ci potrai aiutare in certe situazioni. Il y a des endroits où on a besoin de gens qui sont courts de taille. E ci sono certi indirizzi in cui abbiamo bisogno Il y a della des gens, on a gente besoin che des è gens di qui bassa sont en statura. forme. A volte si ha bisogno di gente che è in carne, Toutes in les forma. formes là, c'est Dieu qui les a créées. Ogni forma è Dio che li ha creati. Mais le problème ne se trouve pas là. Ma non è questo il Le problema. problème, c'est dans la situation dans laquelle, quelle est la disposition de ton cœur. Ma il problema che ci poniamo è qual è la disponibilità del tuo cuore. C'est pas il est beau de visage, il est grand de taille, ou bien il est en forme. C'est pas ça qui compte. Non c'entra se sei bello o bella o se sei in forma o piccolo, non è questo che si guarda. Ou bien il a un teint bronzé, c'est pas ça qui compte. Oppure se ha abbronzato, Ou bien il a un teint noir, c'est pas ça qui oppure compte. se è nero Il est grand de taille, c'est pas ça qui o compte. se è alto, non è questo C'est che la interessa. disposition du cœur que Dieu, lui, c'est ça qui l'impressionne. È la disposizione, la disponibilità del cuore, è questo che a Dio Notre interessa. forme ne l'impressionne pas. La nostra forma non gli impressiona. Notre taille ne l'impressionne La pas. nostra statura non lo impressiona. Notre beauté ne l'impressionne La pas. nostra bellezza non lo impressiona. Notre vie, de cette façon-là, ne l'intéresse pas. La nostra vita in questo modo non gli C'est ce que interessa. notre cœur est disposé pour lui, c'est ça qui È la l'intéresse. nostra disponibilità verso di Lui che a Lui interessa. Et ce matin, Et sinon que- ce soir, Questa sera, quelle est la position de votre cœur? qual è la posizione del vostro cuore? Je disais tout à l'heure que le cœur est le centre de tous les sentiments. Dicevo poco fa che il cuore è il centro di ogni sentimento. Zachée, Zaccheo il avait l'amour de Dieu dans son cœur. aveva l'amore di Dio nel suo Il voulait cuore. rencontrer Jésus. Voleva incontrare Gesù. Il voulait voir Jésus. Voleva vedere Gesù Il pensait à ça. e pensava a ciò, Mais il n'avait pas la possibilité de voir Jésus. ma non aveva la possibilità di vedere Gesù. Et voilà que Jésus va passer dans sa ville. Ed ecco che Gesù arriverà nella sua Jésus città. qu'il cherchait, Gesù che cercava, voilà que Jésus va passer dans sa ville. ecco che Gesù che entrerà nella sua Il città. prend soin de regarder la trajectoire, il prend soin de regarder la route. E guarda anche la strada. Comme il veut voir Jésus, Siccome voleva vedere il prend Gesù, soin de regarder où Jésus va passer. voleva vedere dove Gesù sarebbe passato. Ça l'intéressait. Gli interessava. Et puis, il a cherché des solutions. E ha cercato una soluzione. Comme il n'est pas grand de taille, Siccome non era alto di quand il statura, veut voir Jésus à distance, ce n'est pas possible. non poteva vedere Gesù a distanza. Il avait un handicap. Aveva un piccolo handicap. Maintenant, son handicap là, c'est lui qui va mettre ça en valeur pour trouver la E solution. lui metterà il suo handicap in valore per trovare la soluzione. Dans la vie là, Nella vita tu dois tout faire pour trouver les solutions qui te concernent. devi fare ogni cosa per trovare la soluzione che ti riguarda. Il y a des gens, un petit prononcement, ils s'abandonnent, ils sont découragés. C'è gente che per un piccolo problema già sono scoraggiati. Un petit prononcement, déjà, ils sont morts en eux-mêmes. E un piccolo problema e sono già morti. Non, il faut avoir le moral. Devi avere il morale, Il faut avoir le courage. devi avere il Il coraggio, faut te battre. ti devi battere. Un enfant de Dieu, il se bat. Un figlio di Dio deve sforzarsi. La fille de Dieu se bat Una figlia di Dio deve pour, battersi pour s'imposer devant les circonstances et les problèmes. per imporsi davanti alle situazioni e ai problemi. C'est ce que Zachée a fait. È quello che Il Zaccheo n'est ha pas fatto. grand de taille. Non era alto
di Mais il avait statura, la volonté de voir Jésus. ma aveva la volontà di vedere Gesù. Si c'était quelqu'un d'autre de faiblesse, Se fosse stato qualcun altro più debole, il allait dire à moi, je peux pas, je suis petit de taille, je peux pas voir Jésus, c'est pas la peine. avrebbe detto, "Oh, ok, siccome sono piccolo non ne vale la pena, non posso vedere Gesù." Il allait dire, moi, ça là, quand je veux le voir, les gens m'empêchent de le voir. Je suis court de taille, donc c'est pas la peine. Siccome voglio vederlo e sono piccolo di statura, la gente mi impedisce, non ne vale la pena. Donc, lui, il n'a pas fait ça. E lui non ha fatto così. Il a cherché la solution. Ha cercato la soluzione. Il a vu qu'il y a un sycomore. Ha visto che c'era il sicomoro. Que ce sycomore-là, Ed è questo? il prend soin de regarder les endroits. Aveva visto la strada proprio. Il fouille Cercava où Jésus va passer. dove Gesù On sarebbe dirait qu'il va passer passato. là-bas. Mi sa che passerà di là. Mais comment je vais faire pour le voir? Com'è che farò per vederlo? Je vois un sycomore là-bas. E vedo un sicomoro che è lì. Mais est-ce que quelqu'un attend pour toutes ces choses-là? Ma una persona può aspettare tutte Jésus queste va passer. cose? Qui attend pour regarder un sycomore? E Gesù che passa, chi è che ha il tempo di guardare un albero? Mais lui, il a pris soin de regarder que où Jésus va passer là, il y a un sycomore. Ma lui ha preso cura di vedere lì dove sarebbe passato Gesù che c'era un Si c'est albero. vous, Se fosse là stato où Jésus voi, va passer là, qui attend pour chercher sycomore? dove Gesù sarebbe passato, chi è che ha il tempo di vedere On che cherche, c'è un albero? on cherche à voir Jésus, on ne cherche pas sycomore. Dobbiamo vedere Gesù, non un albero. Mais Zachée, lui, il prend soin de chercher les solutions de sa situation. Ma Zaccheo cercava di trovare delle soluzioni. Parce qu'il n'est pas grand de taille. Perché non era alto di statura. Mais son handicap là, Ma questo il va le handicap mettre en valeur. lo metterà in valore. Comme il est court de taille, Siccome è piccolo il di va chercher statura, un sycomore pour être grand. cercherà un albero per salire, per arrampicarsi. Et puis ce que tout le monde n'a pas vu, E quello che tutti non hanno Lui l'ha visto, vu. lui lo ha visto. est-ce que tout le monde a vu le sycomore devant là-bas? Ma tutti non avevano visto Non, les gens quell'albero qui che voyaient era lì. Jésus, qui suivaient Jésus, et ils n'ont pas le temps pour sycomore. La gente che seguiva Gesù non avevano il tempo di vedere che Mais c'era un lui, comme albero. il voulait voir Jésus, Ma siccome lui voleva vedere Gesù, il a tout fait pour chercher le sycomore. ha fatto di tutto per trovarlo. Ce que les autres n'ont pas vu, Quello che gli altri non hanno visto, il a vu. lui lo ha visto. Quand on a courage, E quando si ha il quand coraggio, on prend courage dans la vie, quando si prende il ce que les coraggio, autres ne voient pas, quello che gli altri non c'est ce que vedono toi tu vois. è quello che tu puoi vedere. Il a vu le sycomore. Ha visto l'albero Et il a couru. e ha corso, Il est parti, il a grimpé. si è arrampicato. À cause de Dieu, Per Dio oui, c'est un cadre. era una persona C'est importante, un haut cadre. era una persona molto Mais pour voir importante. Jésus, Ma per vedere Gesù il a enlevé son cadre, là, il a déposé ça ha ici. lasciato la sua parte di importanza Et pour lui, son cadre n'est pas important. e per lui la sua persona non è importante. Sa position sociale n'est pas La importante. sua posizione sociale non era Sa importante. dignité n'est pas La importante. sua dignità non era Son argent importante. n'est pas I important. suoi soldi non erano importanti. Il veut voir seulement Jésus. Lui voleva solamente vedere Gesù. Alléluia. Il faut voir Jésus. Devi vedere Gesù. Il faut voir Jésus. Devi vedere Gesù. Vous devez voir Jésus. Dovete vedere Vous devez Gesù. avoir ce désir-là. Dovete avere questo Nous desiderio. voulons voir Jésus un jour Vogliamo vedere Gesù un dans le giorno royaume des cieux. nel regno dei cieli. Nous voulons voir le Christ. Vogliamo vedere il Nous Cristo. voulons nous asseoir avec lui. Vogliamo sederci con Nous Lui. voulons manger à table avec lui. Vogliamo mangiare con Lui. Nous avons ce désir-là. Abbiamo questo Et ce desiderio. désir nous anime. E questo desiderio C'est è pourquoi on noi. vient à l'église. È per questo che si va in C'est pourquoi on chiesa. vient au È Seigneur. per questo che si va al Signore. Nous voulons voir Jésus un jour. Vogliamo vedere Gesù un giorno. Et nous avons ce désir-là. E abbiamo questo Donc desiderio. on met tout en œuvre pour le Quindi si voir. mette tutto in opera per vederlo. On fait tout pour le rencontrer. Si fa di tutto per incontrarlo. On fait tout pour le voir un jour. Si fa di tutto per vederlo un giorno. Quelles sont les dispositions que tu prends aujourd'hui? Quali sono le disposizioni che tu oggi prendi? Tu veux voir Jésus demain. Vuoi vedere Gesù Mais domani? quelles sont les dispositions que tu prends maintenant? Quindi quali sono le tue Quels disposizioni sont che les prendi? efforts que tu fais maintenant? Quali sono gli sforzi che fai? Zachée, tu veux Zaccheo voir Jésus? voleva vedere Il prend les Gesù dispositions. e ha preso una disposizione. Il court à gauche, il court à droite Correva a destra e a sinistra pour rencontrer Jésus. per incontrare Gesù. Et il a réussi. E ci è riuscito. Il a réussi à trouver un sycomore. Ci è riuscito a trovare Il a grimpé quell'albero. le sycomore. Si è arrampicato. Et comme il voulait voir E Jésus, siccome voleva il a vedere trouvé la Gesù, solution de ha son trovato problème. la soluzione al suo Il faut problema. trouver la solution de tes problèmes. Devi trovare la soluzione dei tuoi problemi. Il faut te battre pour trouver la solution de
tes problèmes. Devi sforzarti per vedere la soluzione Faut dei pas tuoi te problemi. décourager. Non scoraggiarti. Dieu ne marche pas avec les gens qui se découragent. Dio non cammina con la gente che si scoraggia. Un peu de choses seulement qui se découragent. Appena c'è una cosa ti Ah, si scoraggi. c'est comme ça, c'est pas la Se peine. è così non ne vale la Ah, pena. comme on me parle comme ça, c'est pas la peine. Siccome mi hanno detto questo, Comme allora on non m'a lo pas faccio. salué à l'église, je ne viens pas à Siccome l'église. non mi hanno salutato in chiesa, allora non vado in chiesa. Non. No. Chacun doit trouver la solution de ses problèmes. Ognuno deve trovare la soluzione a un suo problema. Est-ce que nous pouvons ressembler à Zachée? Possiamo assomigliare tutti a Est-ce que Zaccheo? nous pouvons faire comme Zachée? Possiamo fare come Zaccheo? Est-ce que nous pouvons dire comme Zachée? Possiamo parlare come Il faut que Zaccheo? je le rencontre. Devo incontrarlo. Il faut que c'est un impératif que je dois le È rencontrer. un ordine, devo trovarlo. Je dois le rencontrer à tout prix. Lo devo trovare, incontrare ad ogni Je dois le costo. rencontrer absolument. Lo devo trovare assolutamente. Zachée, Zaccheo c'est un homme intéressant. Hein? era un uomo interessante, Là où les gens ne regardent pas les bois, dove la gente non guardava il legno, ils ne regardent pas les arbres, gli alberi, lui, il voit les arbres. lui ha visto gli alberi. Il sait qu'il y a un arbre qui va trouver sa solution. Ha visto un albero che troverà la sua soluzione. Et puis il est parti. Ed è Il a andato. monté. Si è arrampicato. Parce qu'il sait que Jésus devait passer par là. Perché sapeva che Gesù sarebbe Lui, il a passato monté da lì. seulement pour voir È Jésus. salito solo per vedere Gesù. Lui, il voulait voir Jésus seulement. Voleva solo vedere Pour Gesù. connaître Jésus. Per conoscere Pour Gesù. connaître qui est Jésus. Per vedere chi era Pour Gesù. regarder Jésus. Per guardare Pour Gesù. dire, ah, bon, voilà, c'est Jésus. Ha detto ecco Ah, bon, Gesù. je l'ai vu aujourd'hui. L'ho visto oggi. C'était pour le voir seulement. Era solamente per vederlo. Mais quand Jésus, lui, est venu, Ma quando Gesù è arrivato, il a trouvé qu'il y a quelqu'un qui est dans l'arbre là-bas, ha visto che c'è qualcuno nell'albero lì qui s'intéresse à lui. che si interessa a lui. Quand vous vous intéressez à Jésus, Quando vi interessate a Gesù, Jésus s'intéresse à vous. Gesù si interessa a voi. Si vous lui portez d'intérêt, Se gli date dell'interesse, il vous porte aussi d'intérêt. anche lui si interesserà a voi. Quand il est venu, Quando è arrivato, il dit, Zachée, ha detto Zaccheo, il faut descendre. scendi, C'est moi que tu cherches. è me che stai cercando. Jésus pouvait dire, bon, Zachée, bonsoir, et puis il est parti. Gesù poteva dire buonasera a Zaccheo e poteva continuare. Mais il sait que lui là, il a l'intérêt de Jésus. Ma lui sapeva che aveva l'interesse di Gesù. Il porte de l'intérêt pour Jésus. Aveva dell'interesse per Gesù. Il aime le Seigneur Jésus. Che amava il Et Signore il Gesù. veut le voir. E voleva vederlo. C'est pourquoi il se débrouille partout. È per questo che ha fatto di tutto. Il cherche les solutions partout. Cercava una soluzione. Parce que quand c'est Jésus là, Perché quando si tratta là on di cherche Gesù, toutes les solutions possibles. si trova ogni soluzione. Zachée, Zaccheo, descends. scendi. Lui qui attendait Jésus de passage, Lui che aspettava Gesù solo di passaggio. lui qui voulait voir Jésus passer, Lui che voleva vedere Gesù passare. c'est pour voir Jésus passer hein, que lui il a monté là. Lui è salito solo per vedere Gesù passare. Mais quand Jésus lui est arrivé là, Ma quando Gesù è arrivato, il dit il faut descendre. ha detto scendi. C'est moi que tu cherches. È me che stai cercando. Hâte-toi de descendre. Quindi affrettati a Parce qu'il faut scendere. qu'aujourd'hui, Perché oggi je demeure dans ta maison. devo dimorare nella tua casa. Lui, il voulait voir Jésus passer, Lui voleva solamente vedere Gesù passare. mais Jésus, lui, il est venu. Ma Gesù è venuto Il a dit, ah, lui là, il pense à moi. e ha detto lui sta pensando a Il s'est me. battu pour me chercher. Ha fatto di tutto per cercarmi. Il a tout fait pour me rencontrer. Ha fatto di tutto per incontrarmi. Jusqu'à ce qu'il monte les arbres. E si è arrampicato addirittura su un Il albero. pouvait tomber, Poteva cadere, il pouvait se blesser, poteva farsi il male, pouvait mourir, poteva morire, mais ce n'est pas son problème. ma non gli Lui, il veut interessava. rencontrer Jésus Lui seulement. voleva solamente vedere Gesù. C'est ce désir-là, È questo c'est cette desiderio, volonté-là è questa volontà que Jésus a vu. che Gesù ha visto. Et puis il a dit à Zachée, E ha detto a Zaccheo, hâte-toi de descendre. affrettati a scendere. Toi, tu veux me voir passer. Tu mi vuoi vedere passare, Tu veux me voir partir. mi vuoi vedere andare, Mais moi, je vais plus. ma io vado più Je lontano. vais plus loin. Vado più lontano. Il faut descendre. Scendi. Moi que tu cherches là. Me che stai cercando, Aujourd'hui, je vais aller dans ta maison. oggi andrò nella tua casa. Ce n'est pas une affaire de passage, Non è una cosa di passaggio, mais c'est une affaire de te rencontrer et pour aller chez toi à la maison. ma ti voglio incontrare per andare a casa tua. Zachée qui voulait voir Jésus passer simplement,
Zaccheo che voleva solamente vedere Gesù passare, il se rend compte maintenant que Jésus dit veut demeurer dans sa maison. si rende conto che Gesù gli ha detto che voleva andare a casa sua. Mon ami, Amico mio, l'intérêt que tu portes pour Dieu, l'interesse che tu porti per Dio, l'intérêt que tu portes pour l'œuvre de Dieu, l'interesse che tu porti per l'opera di Dio, l'intérêt que tu portes pour l'Église, l'interesse che tu porti per la tout Chiesa, ça Dieu regarde. ogni cosa Dio la guarda. Jésus pouvait passer, Gesù poteva passare, mais non. ma no. Les gens comme Zachée, La gente come on ne Zaccheo passe pas comme ça. non si passa On così. les récupère Si prendono et on leur fait du bien. e li si fanno del bene. Soyez comme Zachée. Siate come Zaccheo. Ayez le désir ardent du Seigneur. Abbiate il desiderio ardente C'est del pourquoi j'ai Signore. dit Dieu regarde le È per cœur. questo che ho detto che Dio guarda il cuore. Tout ce qu'on fait là, Tutto quello che je facciamo, prêche là. io C'est predico, pas ça Dieu regarde. non è che Dio guarda questo. Je chante là. Canto, C'est pas ça Dieu regarde. non è quello che Dio guarda. Je prie, wow, wow, wow à l'église là. C'est pas ça Prego Dieu molto regarde. fortemente in chiesa e tutti mi vedono. Non è questo che Dio guarda. Dieu regarde d'abord la disposition du cœur. Dio guarda la disposizione del cuore. Lui, il regarde le cœur, lui, il regarde pas tout ce que... Il regarde d'abord le cœur avant de regarder ma prédication. Lui guarda prima il cuore prima di vedere la mia predicazione. C'est pas la prédication qui va m'envoyer au ciel. Non è la predicazione C'est che mi pas la porterà in chanson qui cielo. va m'envoyer au ciel. Non è la canzone che mi porterà in cielo. C'est la disposition de mon cœur qui aime Dieu que Dieu va regarder pour me È la faire disponibilità del mio cuore che ama Dio che mi porterà in cielo. Si le cœur n'est pas disposé pour le Seigneur, Se il cuore non è disposto per il Signore, tout ce qu'on fait, c'est pas nécessaire. tutto quello che facciamo, se il cuore non è disposto, tutto quello che Tu dois facciamo donner tout ton non, cœur à non Jésus, vale. Devi dare tutto il tuo cuore a Gesù, toute ta vie à Jésus. tutta la tua vita a Gesù. Quand on prêche comme ça, Quando si il y a les predica, gens qui n'aiment pas ça. c'è gente a cui non piace. Il y a des gens qui n'aiment pas qu'on prêche direct et franc. C'è certa gente a cui non piace essere quando ci Ils sono veulent delle qu'on leur predicazioni donne dirette. l'évangile qui leur plaise. Non. C'è gente a cui piace il Vangelo che piace a loro. Il veut qu'on leur donne la parole de Dieu, qui les caresse ou bien qui les caresse. Vogliono la parola di Dio che accarezza. Non, non, non. No, On doit vous donner la parole de Dieu qui est correcte. dobbiamo darvi la parola di Dio che è corretta. Le pasteur doit prêcher la parole qui est correcte. Il pastore deve dare la parola che è C'est giusta. pour notre salut. È per la nostra La salvezza. parole que je prêche là, moi-même je prêche ça pour moi. La parola che io sto predicando la predico per me stesso. Alléluia. Ah, si c'est comme ça, je ne viens plus à l'église. Se è così, allora non vado più in chiesa. Si c'est comme ça, moi je ne suis plus chrétien de l'église. Se è per questo, io non sarò più cristiano della Il y a des vostra gens qui chiesa. priaient ici avec vous. C'è gente che pregava. Je suis qui. sûr qu'il y a certains qui ont rétrogradé. Sono sicuro che certi sono Chi deve più, retrocessi sì. e che non vengono Il y più. a des gens, ils sont là comme des bébés. Ci sono persone che sono qui, Pour che petit sono, quelque chose, je suis passé. c'è gente che è in chiesa ma sono come dei bambini. Non, ce qu'on a dit là, c'est pas bon. Quello che abbiamo detto non va bene, si Toi, tu veux arrabbiano. quoi? Che cosa vuoi? Ton évangile ou bien l'évangile de Jésus-Christ? Vuoi il tuo Vangelo o il Vangelo di Gesù? C'est l'évangile de Jésus-Christ. È il Vangelo di Gesù Cristo. Vous les frères de Rivoli, Voi fratelli di c'est Rivoli, l'évangile de Jésus-Christ è il Vangelo di Gesù Cristo qu'on doit vous donner. che vi dobbiamo Voilà dare. un cadre, Ecco una persona importante, un grand monsieur, un grande une signore, grande autorité una grande autorità qui laisse sa position che lascia la sua et qui posizione court devant les gens, e che corre davanti alla qui court devant gente, les enfants. che corre davanti ai bambini. À cause de Jésus, hein? Per Gesù. Ces jours-là, comment il a habillé, moi, je ne sais pas. Io non so come era vestito, Peut-être come il fosse avait vestito porté quel sa giorno. veste. Magari aveva messo una veste Et puis il a été surpris, on dit Jésus arrive. e è stato sorpreso e gli hanno detto che Gesù Donc sta je suppose arrivando. qu'il courait avec la veste. Quindi magari stava correndo con Ou la bien il avait veste. son manteau. Oppure aveva anche un copricapo. Et je suppose que, comme on dit, c'est Jésus qui arrive, il courait avec son manteau. E siccome gli hanno detto che Gesù stava arrivando, lui correva con i suoi abiti. Il courait dans une position qu'il n'avait pas prévue. Correva in una posizione che non aveva previsto. Mon ami, Amico à mio, cause de Dieu, per Gesù, per Dio, à cause de Jésus, per Gesù, il faut t'abaisser. ti devi abbassare. Devant les hommes, tu es grand. Hein? Davanti alla gente sei grande.
Devant les hommes, nous sommes grands, hein? Davanti alla gente siamo grandi, Mais devant Dieu, on est trop petits. ma davanti a Dio siamo troppo piccoli. Nous ne sommes pas grandes choses devant Dieu. Non siamo grandi cose davanti a Dio. Quand nous mourons là, Quando moriamo, on va dans le même tombeau. andiamo nella stessa tomba. Même on a mis carreau, comment, mais c'est dans la terre. Anche se metti la più bella tomba, ma comunque andrai nella terra. On a mis peinture, jolie peinture, mais c'est dans la terre. Anche se metti fai una bella pittura, ma comunque andrai nella terra. Tu es un pasteur, tu es mort, un grand pasteur, mais c'est dans la terre. Anche se sei un grande pastore, morirai, ma andrai in terra. Tu es une belle femme, tu es morte, mais c'est dans la terre. Anche se sei una bella donna, quando sarai morta, andrai nella terra. Tu es un intellectuel de haut niveau, un grand étudiant, tu es un grand professeur, tu es mort, c'est dans la terre, on te met. Anche se sei un grande studente, sei molto intelligente, quando morirai andrai Il n'y a nella pas de terra. différence. Non c'è una differenza. Tout le monde est dans la terre. Tutti andranno sotto Tu as terra. été poussière, Sei stato on t'a polvere, enlevé dans la ti poussière, hanno innalzato nella tu es polvere e sei mort, tu vas dans la morto, poussière. ritorni nella polvere. Il n'y a pas de négociation dans ça. Non c'è un dibattito in On ne va questo. pas dire non, comme lui c'est un grand monsieur, Non si dirà che siccome lui è una grande enterrez-le persona, en l'air. mettetelo in aria. Mettez son cercueil en haut. Mettete la sua tomba in aria. Ne le mettez pas dans la terre. Non mettetelo nella terra. No. Nous tous on va dans la terre. Tutti andremo nella terra. L'Italien va dans la terre. Gli italiani andranno nella L'Ivoirien va terra. dans la terre. Gli ivoriani andranno nella Africain va terra. nella terra. Gli africani andranno nella Tu es terra. poussière. Sei polvere Tu retourneras dans la e poussière. ritornerai nella polvere. C'est une obéissance à la parole de È Dieu. un'obbedienza alla parola di Dio. Il y a un pouvoir qui a fait qu'on est né. C'è un potere che ha fatto che siamo nati. C'est le même pouvoir qui nous fait vivre. È lo stesso potere che ci fa vivere. Nous n'avons rien à faire dedans. Non abbiamo nulla da fare. Quand je dentro. réfléchis jusqu'à... A volte rifletto. Je me demande pourquoi l'homme même est venu sur la terre. Mi chiedo perché l'uomo è venuto sulla terra. C'est quand je vois... Quand il y a eu guerre chez nous là-bas, Quando ad esempio c'è stata la guerra nel nostro paese, il y a des gens qui sont restés dans la boue. alcuni sono restati nel fango. Non seulement ils sont morts, Non solamente sono morti, on ne peut pas les prendre pour les enterrer. ma non potevano essere presi per essere Ils sont restés dans la sotterrati boue là-bas. e sono rimasti nella polvere. Quelquefois, c'est des jolies filles A volte erano delle belle ragazze, dans la poussière là-bas. sono rimasti nella polvere. Mes amis, Amici, Zachée, c'est un haut cadre. Zaccheo era una persona Mais devant importante, Jésus, ma davanti a Gesù il s'est dit qu'il n'est rien. non era niente. Et Jésus l'a trouvé. E Gesù lo ha trovato. Lui qui cherchait peu, Lui che cercava poco, parce qu'il voulait voir Jésus seulement passer. solamente per vedere Gesù Mais passare, finalement, il a eu grand. ha avuto grande, Il a eu beaucoup. ha avuto molto. Quand on s'abaisse, Quando ci abbassiamo, Dieu relève. Dio rialza. Quand tu cherches peu, Quando cerchi Dieu te poco, donne beaucoup. Dio ti dà tanto. Lui, il voulait voir Jésus passer seulement. Lui voleva solamente vedere Gesù Mais voilà passare. maintenant que Jésus dit, je suis à toi aujourd'hui. Ecco che Gesù ha detto, oggi sono a te. Toi et moi, on sera dans ta maison. Io e te saremo Tu vas nella me tua regarder casa. toute la journée. Mi guarderai tutta la giornata. Alléluia. Ah ouais. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Oui, que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Il y a les gens toujours qui sont là pour parler. C'è gente che è sempre presente per parlare. Il est allé loger chez un pécheur. È andato da un peccatore. Dans l'église, là, il y a les juges. Nella chiesa ci sono persone che giudicano. Un peu de choses, seulement ils jugent. Appena succede qualcosa giudicano. Le gars cherche son Jésus, il cherche son Dieu. Lui cercava il suo Dio. Il y a des gens qui sont là pour le décourager. E c'è gente che era lì per scoraggiarlo. Jusqu'à même, ils voulaient décourager aussi Jésus. E volevano scoraggiare anche Gesù. Il allait loger chez un pécheur. È andato da un peccatore. Donc, et le pécheur et Jésus, allez, ils les ont rejetés. Quindi il peccatore e Gesù li hanno allontanati, li hanno disprezzati. Et Zachée E a Zaccheo fait une démonstration. ha fatto una dimostrazione. Il dit, Seigneur, Ha detto, Signore, je donne la moitié de mes biens aux gens. do la metà dei miei beni alla gente. Si j'ai fait du tort à quelqu'un, Se ho fatto del male a je qualcuno, vais réparer ça. lo posso riparare. Mes amis, Amici, quand vous rencontrez Dieu, quando incontrate Dio, le désir de pécher ne vous habite plus. il desiderio del peccato non è più in voi.
vous n'avez plus le désir de pécher. non avete più il desiderio di peccare. Si vous êtes chrétien, Se siete cristiani, que vous avez encore le désir de pécher, che avete ancora il desiderio di vous fare il avez le peccato, désir d'aller dans le monde, avete il desiderio di ritornare ou bien nel vous avez le mondo désir de faire les choses du monde, o di fare le cose del mondo, vous n'êtes pas chrétien. non siete Si cristiani. tu es pasteur Se sei pastore et que tu as encore, ton cœur est encore dans le monde, e che il tuo cuore è ancora nel mondo et que les choses du monde, tu y penses encore, e che pensi ancora alle cose del mondo et que tu vas même les faire, e che vai a farle queste cose, il y a un problème chez toi. c'è un problema allora. Si tu es un responsable à Se l'église, sei un responsabile in que chiesa le monde, le fait de vivre le monde encore habite en toi, e che il mondo vive ancora in te, mais il y a un problème chez toi. significa che c'è un problema. Si tu es une sœur de Se l'église, sei una sorella della que chiesa tu vis encore dans les choses païennes, e che vivi ancora nelle cose pagane, il y a un problème chez toi. c'è un problema. Si tu es un responsable, Se sei un que responsabile ton cœur est encore dans le monde, e che il tuo cuore è ancora nel et que mondo même tu y vas pour commettre les actes du monde, e che vai per commettere le azioni del mondo, il y a un problème chez toi. c'è un problema. Zachée, Zaccheo, quand il a rencontré le Seigneur quando ha incontrato il Signore et que les gens l'accusaient, e che la gente lo il a fait la accusava, démonstration. ha fatto la Il dimostrazione. dit aujourd'hui, Ha detto oggi mais bien là, i miei je beni donne une partie aux pauvres. do una parte ai poveri Et puis si j'ai fait du tort à quelqu'un, e se ho fatto del torto a qualcuno, je répare le tort aujourd'hui. riparo il torto che ho fatto, Parce que quand il est devant le Seigneur Jésus, perché è davanti al Signore il faut qu'il montre qu'il est sincère avec e Jésus. deve dimostrare che è sincero con Gesù. Vous devez être sincère avec Dieu. Dovete essere sinceri con Dio. Vous devez être dans la vérité avec Dieu. Dovete essere nella verità Nous con devons être dans Dio. la vérité avec Dieu. Dobbiamo essere nella Il n'y verità a con pas de Dio. mensonge en Dieu. Non c'è una menzogna in Il n'y a pas de Dio. mensonge en Jésus. Non bisogna mentire in Il n'y Gesù. a pas de mensonge dans le Saint-Esprit. Non c'è una menzogna nello Ils Spirito ne connaissent pas ce Santo. qu'on appelle mensonge. Loro non conoscono la menzogna. Nous devons être francs. Dobbiamo essere veri. Tu es venu à l'église pour sauver ton âme. Sei venuto in chiesa per salvare la tua Mais il faut anima. t'engager à une franchise. Quindi ti devi impegnare. Tu n'es pas venu ici pour tromper quelqu'un. Non sei venuto per ingannare qualcuno. Tu n'es pas venu pour te montrer à quelqu'un. Non sei venuto per mostrare a qualcuno. Tu n'es pas venu pour qu'on voie tes habits. Non sei venuto per far vedere i tuoi vestiti. Tu n'es pas venu pour qu'on voie ta taille et ta forme. Non sei venuto per far vedere la tua statura o la tua forma. Tu n'es pas venu pour qu'on dise que oh, lui là, il est beau, hein. Non sei venuto perché qualcuno ti dica sei bello. C'est pas pour ça qu'on est venu. Non è per questo che siamo On n'est pas venuti. venu pour se montrer. Non siamo venuti a farci mostrare. On n'est pas venu pour tromper quelqu'un. Non siamo venuti per On ingannare est venu qualcuno. pour notre salut. Siamo venuti per la nostra salvezza. On est venu pour rencontrer Jésus demain. Siamo venuti per incontrare Gesù un domani. Jésus-Christ reviendra. Gesù Cristo Il ne ritornerà. faut pas qu'il va nous laisser sur la terre. Non ci deve lasciare sulla terra. Il faut qu'il nous prenne. Ci deve Il faut qu'on prendere. soit parmi les gens que Jésus va prendre. Dobbiamo essere tramite quella gente che lui Moi, prenderà. je prie. Io prego. J'ai dit, si tu viens là, Dico, se vieni, l'habit qu'on porte pour que tu prennes les gens que tu vas prendre là, l'habit qu'ils portent là, et puis tu vas les prendre là. Il faut me porter cet habit là en même temps. quel vestito che dovremmo portare perché tu ci prenda, dammi subito quel vestito. J'ai dit ça à Jésus. A volte lo dico a Gesù. Quel habit on porte pour que tu me prennes? Che vestito dobbiamo mettere perché tu mi prenda? Il faut me donner cet habit là. E gli chiedo, dammi questo vestito. C'est comment je dois être pour que tu me prennes là. Come devo essere? Il faut me mettre dans cette position là. Mettimi in quella posizione. Si tu viens, Se vieni, il faut me prendre. prendimi. Il faut prendre ma femme. Prendi mia moglie, Il faut prendre mes enfants. i miei figli, Il faut prendre mes parents. i miei genitori, i miei Il faut parenti, prendre mes i miei chrétiens. cristiani. Parce que je suis pasteur, j'ai des âmes que je gère. Quindi, perché sono pastore, quindi ci sono delle anime che io gestisco. Et puis je les cite. Hein. E le cito. J'ai dit mes chrétiens qui sont en Côte I d'Ivoire. miei cristiani che sono in Costa Et d'Avorio, tous, tutti il faut les loro, prendre. prendili. Il faut prendre les chrétiens que je gère qui sont en Italie ici avec moi. Prendi i miei cristiani che sono qui in Italia Il faut con le me. prendre. Il Prendili. ne faut pas laisser quelqu'un. Non lasciare nessuno. Tous ceux qui me concernent là. Tutti quelli che Faut mi le guardano, prendre. prendili. Maintenant, quand j'exagère, E quando esagero, je dis je veux même que
voglio Tu anche prends l'humanité tout che entière. prendi anche l'umanità intera. Parce que pour qui je vais prier, pour qui je vais laisser. Perché per chi devo pregare per lasciare qualcuno? Quand ça me prend là, Quando a volte mi je prende, dis, il faut prendre l'humanité tout entière. prendi tutta l'umanità intera. S'il y a les Arabes, il faut les prendre. Anche se ci sono delle persone di S'il altre y a les religioni, Européens, il faut les prendili. prendre. Se ci sono gli europei, Il prendili. faut prendre les Africains. Prendi gli Il faut africani, prendre les Américains. prendi gli americani, Il faut prendre tout le monde. prendi tutto il mondo. Il faut élargir le royaume des cieux. Devi allargare il regno dei Et cieli. l'humanité tout entière va rentrer là-bas. E l'umanità intera entrerà lì. Parce que je trouve mal Perché ho del male que quelqu'un soit jeté en enfer pour toujours. che qualcuno sia buttato all'inferno per sempre. Non, je trouve pas ça. Je trouve ça mal. E lo vedo Quand che je non suis è una assis, je bella pense à cosa. ça. Je ne veux pas. A volte quando ci penso non voglio, rifiuto. Je ne veux pas. Non voglio. Mais ça ne dépend pas de moi. Ma non dipende da me. Si ça dépendait de moi, Se sarebbe dipeso da il me, y a pas, dans l'humanité, il n'y a pas un qui va aller en enfer. nell'umanità nessuno deve andare in inferno. Non. Et puis quelqu'un va aller en enfer, il va souffrir, il va pleurer pendant des millions d'années. Les années vont passer. Passato. Ed è. E una persona non può andare all'inferno e soffrire per degli anni, per anni, Dans le feu nel fuoco, de la gêne. nella Et ça gente, finit pas. e non finisce Et il va mai. pleurer tout le temps. E piangerà ogni volta. Et pour pas mettre quelqu'un dans le feu. Non mettere nessuno nel fuoco. Quelquefois, je dis ça à Dieu. A volte lo dico a Dio, Mais ça ne dépend pas de moi. ma non dipende da me. Zachée, Zaccheo, quand Jésus a vu sa détermination, quando Gesù ha visto la sua il dit, determinazione, le salut est entré aujourd'hui dans cette ha maison. detto la salvezza è entrata oggi a casa tua. Il a vu sa détermination. Ha visto la sua Il a vu sa determinazione, volonté. ha visto la sua Il a volontà, regardé tout le parcours. ha guardato tutto il Il a percorso, regardé toutes ses démarches. ha visto tutte le sue Il a prove, regardé tout son empressement. ha visto tutti i suoi Il a impegni, regardé tout son comportement. tutto il suo comportamento Il a vu toute sa volonté. e tutta la sua volontà. Il a vu l'état de son cœur. Ha visto lo stato del suo Quand Jésus a cuore. regardé tout ça, E quando Gesù ha il a guardato vu tutto ses démonstrations. e ha visto la sua Il a vu sa dimostrazione, repentance. ha visto il suo ravvedimento, Il dit aujourd'hui, ha detto oggi le salut est entré dans cette maison. la salvezza è entrata in questa casa. Mon ami, Amico, que le salut entre chez toi. che la salvezza entri da te. Tu viens à l'église, non? Vieni in Que le chiesa, salut entre chez toi. che la salvezza Tu entri in viens te. prier toujours, non? Che Que le vieni sempre a salut pregare, entre chez toi. che la salvezza entri in Que le te, salut entre dans ton cœur. nel tuo cuore, Que le salut entre dans le cœur de ton mari. nel cuore di tuo Que marito, le salut entre dans le cœur de tes enfants. nel cuore dei tuoi figli, Que le salut entre dans le cœur de ton entourage. nel cuore dei tuoi Le della salut tua cerchia. éternel. La salvezza in eterno. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi Que benedica. Dieu vous aide. Che Dio vi Que aiuti. Dieu vous assiste. Che Dio vi assista. Et que Dieu vous apporte sa grâce. E che il Signore vi porti la sua Je grazia. vous salue Vi saluto et je vous donne rendez-vous pour la prochaine fois. e ci rivedremo per la prossima volta.